and 2023, 2024, the prophecy come to pass. I say, Osawemwense is awaiting single mother. 2021, that was the first prophecy. 2021, I said Osawemwense is awaiting what? Single mother. 2022, I repeat, Osawemwense is awaiting single mother. 2023, I repeat again. In our phone of Nene is awaiting single mother. Because I know what I saw in the realm of the spirits. The way of God is not the way of man. Man propose, God dispose. He said, "He that dwelleth in the secret of the Most High God shall abide under the shadow of." If I dey talk am, no be joke, na follow come. I'm having a yahoo. Today we call where we dey. I dey come o. I wan first sing, enjoy myself first. Then, all those women wey dey beat Osawemwense, I dey come for them one by one. All those useless presenters, all those single mothers who are frustrated, all those wombless presenters, all those bachelor presenters wey say they no see husband, dem dey look for Enogie Egbola, aka Enogie Yagwalo. Enogie. So you dey fear? Person wey advise you, make you go delete that video, that woman wey you follow take picture, wey you snap, wey you post. Owani, or Esego, or that thing. So you delete the video. Shey you say you don get another babe? Guy, you for leave the video now. Even though you cover that woman face, I don go there, go carry am. Even though you cover your face, I go post am here. For 3 hours, they go bring the real face come out. Where they no born that woman well, wey go date you, you go bring her come out boldly for media. The one wey I beat Osawemwense, na exercise na I do am. That any woman wey you carry come out for social media, any, I dey announce am now, go and share this video. Enogie, any woman, and I be yourself, you be really Ago pikin, eh? Try yourself for this social media. Make you post one woman the way you and this your wife stand. Post the woman picture for social media. Ni kpando gboko ni gbera gbije. O ka ka me bie ni no grind money no bie o. If they born you well, no okay. Because I know say they don call you, have a good Samaritan. They don call you when they dey plan with you now. Because say, "Okpa mo ye wabam." Hello, you respect now. Oyekia, hello, now. All of them mo ye wabam. They dey plan with you now, they arrange with you now, how to fetch you, how to put you for her. Fine and good, no problem. But if you post one woman, come on, my brother. Tell am say you no see am, Malara Chester, Muela Dian. We mo ko no ko no gun apera piye. Ne kia we ara book ya we. Muela Dian, the social media na. Do ya we live video or let me picture post eh. We post eh na. Mare na na we. Me why number one. You get to all. I'm here. I'm waiting for you. If you get mad, carry one woman come out. Post am. Say na your wife be this, or na your baby be this one, na your girlfriend be this one. Post am. When we post you, Nora. We no no ever be. Imara nya no ko nya gba yo to. A secret era ho era ho e grave ya do post social media. Ya do post social media. O sungu. Abi ko ni ma ba gbin we no we gbin we. Ni ma ngoro le a gbin. Let me enjoy my beer and play music, and at least share this video because we get a lot to talk about. All these women wey dey fight Enogie all this while. You know say I always dey give prophecy. I go see diagnose na prophecy. Don't play. What time I go enjoy the show that was on. They want from goodness. They no get stupid, eh? Here no, you will not be anywhere as you useless. You see, you get sense. You go post your children picture for your Facebook. Alongside, they share the video where they insult the mother of those children. Abiwe. Enogie Degbenu wekere. Who murder the mother that murdered your mother? The man will not be well at the kosher. Well, I know where they, as in, you know your guesses on your own normally. Enwe na ya ra, na ya ra ko, na ya fi yin, enwe na ya ra ko oge, ko yi gege, tali ko oge. Enogie ware. Enogie, where ne Musa lo bwa re na. I don't understand. When I share this video, you guys are not sharing this video. You dey post your children picture, say you are proud of those children. Children wey you dey beat. Children wey dey because of the call police for you. When you come social media, come post children. Inside house, you no dey care of the children. Inside house, you dey beat those children. Inside house, you no truly, genuinely love those children. But for Facebook, you get love for them. Who you dey help? Who you dey deceive? For Facebook, for social media, you love your children. You love your wife. Inside house, you dey beat your wife. You love Iye Nora Gbe. Iye Nora Zagbo no mame. Mama Nora na oyo Zagbo no mame. Iye Nora, you love her gbe. Me Iye Nora go maku. Me Iye Nora go maku. I took a long Manora. See, from my heart, I dey talk am now. I too love Manora. Manora, no dey talk for person play. Me love you, Nora, now. Which you mean? Me love you, baby. Oh, God. You know that, oh, you know that. Ama efi ekpania, ari egbiwe. Eso ma ere na, ma egbe 3 days, wagwi. On Sunday here, today, we post a picture of it. On Sunday here, that gbege happen. Now today now, you don post another woman picture. You never tell the world the useless women wey dey sack gaba man wey dey always dey look at, they dey look to your bola. Looking unto Enogie Egbola, where my pikin comment on. Hey, Nigwalomo, you have Egbola because you are a manufacturer, you are a big manufacturer. Nigwalomo, brother, those take care of any beer. Brother, those take care of any beer. Eya gwale kia, eya gwale webu ede, abe wo bi. Iya man no we, wagu ya yo e for 4 days. No, I know you could we. Now, as a responsible father, when I see four children plus a wife, you left them alone in the house and go outside to go and sleep with another dirty Okpomiliki. Eyi ẹ ma sa we. Osalobo ne je ni sunu wo bia soni. Pe je den we gbe wo ni. What will you tell people that see wetin happen to my wife? You know that? Hello? Hello? Yeah. Yeah. Yeah, you're right. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you, man. Oh, my lovers. I too go love now. Hey, my lovers. Oh, God. Yes. I love us. They always follow me up with truth. Oh, Frankie, me ona watch a video now. Remember, I watch a video now. Yeah, why me point away. Now, ale social media female presenters ni we gbale kenogi. Wa bo, wa do, wa la u. Yare wa yo, wa to, yare wa ya gwe mata na he. Wa ya wa to, wa musanu wa o. Wa do mo, heni mo ko Nigeria. Nigeria ko na hin, Nigeria ko wa da ya ko outside Nigeria de. Wa to pe no wa do mo sa. E mo o do. Do mo sa. Wa ya wa la ti no ya ya ko wo ni aye o wo ni pa ye, pa ye Roma re. Yo, I don't speak up. Ilobera ni, ilobiye ni. Ipe ni si. Now let's go there. For those of our beautiful women on social media who are presenters, who are supporting Enogie, all Enogie presenter supporters, I greet you now. Who are at all? Lagoda wa mi o. Even that one wa gbe. But if you not done, but the last time I check and I still continue checking till now. Wani buni support Enogie now, wa ro. Hello? Wani buni kpo, wani Enogie now, wa ro. And wani bun a single mother wa. Amen. No see the woman stay your word on. Since wa tolerate wa character, unyi wa gbagbe, una character too good. Precious Meg, when we won't even say 10 friends, they pad over now. 10 good friends, they pad over. Yeah, let me tell you, hey, Okpa na we come away. No more come, no be Precious now. I'm not deny we, or where you know because who more come no way, ya gbasa no way. So I believe, sister, unyi megbe, unyi me man sorry ye no ragbe. Your character too good. You too get character. You too get character, my sister. A character where, oh, why you mose mose? A character where you know you respect you must or see it be la le. Because when you wa ma get any you wa. If you hear we go now, when you respect the magbe. Ah, I think when you na magbe bro. Ah, bros, respect the you magbe. Ona bie, ona bie ni daki. Oma seti gwe. Oye dura, oye gon, oye gbo. Uma ti gwe tia. Sister na monyi me, sikadia. Una me ya lele bo na bie ni. E bo na misa ya rio. Iya bo to ri ni. Be ni cafe ri ya, ebo ye, ni bo, ebo, iya ya ku maku. You understand? Because iya no de don ale gbe. Ebo no de ti bie ni oja, bie onyanga, bie osomo. Una elele bo. Udo bie o bo do gbe bo mi oko. Ebo na gbogbo mi gbogbo, bo na gbogbo mi oko, na mo mo na mo ko yobo, ebo na don piwe. Sister, unyi we magbe. Unyi okwo no magbe bo ya nyi for 1 year. Okwo ni we gbagbe. Precious Meg, no mo nyi me, ke sister no mo nyi me. Gbogbo ne gbe. Ya gbo abi o na ati onyi me, no ya bi no gi na ati onyi me. Call sister, no mo nyi me se. Emi ya we ga ta ye gbe precious, egbe Yesu Osamesi. Owe ru egbe. You understand? Now, you guys want to saga the woman so that you want to go to depression. And yet, you bow or men and a government will only omo. That is the plan you people have. How wicked you people is. So, oh, I hear you, why you as una dey see, why dey o. Oh, I think now, as una dey see clear, una dey see, una dey read body language. Una no dey house with them. Some of us, they go their house. Una read the body language of Enogie and Osaonesi. So all you people could conclude is Osaonesi no get character. Enogie na get character. Enogie na perfect. Enogie ni iye Enogie. Okwo nu weri ye, iju we ati o we ashawo. Because woman wa we ba tari yeke, you go wa igbi ya gano gbo yobo. Ikwa ije, you people, you have both plans together to get document from her and dump her with the children. If you know why, anything you sow for this life, you go definitely reap am. Omo, no go wear my own money. There must be comma, ebo. No matter how you do, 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 God Almighty must give you one punishment. Wo do ga gbona. Una mu Enogie dia gweze gweze. O meva, bo eva ka. No sa oba ya gwe Elizabeth. Iye Enogie. Iye Enogie na mu Enogie na na ri agbon o. Ana wetin ye dola agbon yi. Ti ye papa ye because of omo o ba kan ni ni hu. Wa ga video na. Ti ye gwe Enogie na wo wa no fata. No gbo bi eva re enwa. Oni na gele ara mi nwa. Oni na mi pastor na mi muku yo wo dore. Na mi snatch mi oni mi oni ko ina mi ye joy. Joy. Owo ke pastor. Pastor Lekuku Dodion. Her name is Joy. Eva si gbe. Ona mi o e. E Joy. Egbon. Enwe na la wa. Up to date. Enwe ma bie na ya with marriage. Under 3 years, you know, be four children. And when I got married 2022, 2020, around 2020, something like that, or 2022. Up till now, enwe ma bie. Enwe ma bie ọmọ pa. Till now. Enogie na biele be no ho ho. But Enogie won yin me. Enwe no won yin me. Enwe ro wodo. Oda fe enwe gbe enwe gbegbe. Ya wa gbe picture, ya wa ne enwe gbe enwe baba na. Wa gbe picture. E Chris Lavia, Pastor Chris. E wa se gbe. E wa gbe picture wa se gbe lo baba na. O gbe enwe gbe. Na your brother dey call somebody, dey call Instagram so. E no so no boy punish you. E mo ko. E ma no ma no ma ma. E so boy punish you. U dey so boy punish Elizabeth ye. E me va no bien na. Ya va na ne koma. O ma gbaro na. O ma gbaro na. O na o na o na o na o na. Now, Enogie will sit down when you have misunderstanding with Obiano Gogo Zole Zolo. Azenwane, only Gogo Zole Azenwane. They must have misunderstanding. He ain't equal because why? Obiano na Gogo. Enogie na Gogo. Eyero atokba. Enogie tete. Wana mi ami awu ye no ra bebe. Ema ni bebe ya mo. Ya mo differently. Ya mo ni differently. Enogie bebe. Enogie gwa ki oye no ra. Ogwa ki oye no ta ta ta. Enogie gwa ogwa re onwa. Enogie gwa record onwa. Now, Enogie knew Orion we ohuna iya iya we bisuta. He was doing everything possible. No, ya ro. He was pretending alongside with someone say, no make it that me. The genuine love was not there. Wani ko no gun so be there wani bu wa in Italo. Eh tu wa ma eh. Why you tell me no get boldly no saga wa? Yes. I know what you guys are saying. Yes, I understand what. So you guys want to dance to Enogie too. So that Enogie make now share video wa. I see what he's doing. He's doing perfect job. He's sharing post video now for insulting his wife. Oga wa wa ya gun yero yo kin so ba de wa ya wa wese. Then wa ya mudia. Wa ti wa gun yero yo kin. Now, let's look at his stupid post, no post. And people like happy beg, mama no, I mean, no insult Lady Precious Men and Mama na Mama TV. So Lady Precious Men and Mama na Mama TV are not special than your wife as you foolish. Mama na Mama Canada na Mama Ore Canada, you might can balaka. Oya show wa Nigeria, o wa ni no Nigeria, no Nigeria coffee, no wa ni area. Okpon ne won gwe, e won ji, e no mo se se le go se, okpiare la ko ge, is a single woman. Owo no gele mo do wa, okpiare respect. Okpiare owo no nyine. Okpiare owo na, ere re gba ni. Gwe no ma ti gwo doda, o ka o ma, e bi ma si ma. O e yin ati ere, ukwa ma, oluku ma, igwa be ma, espe ma. De no ri ma o. Ere na ma gogo, ere na ma gogo. De no ri ati ga he, ene ojo ali gbe no. Wala, social media. O ya ya ba so. Ani ko ni de ba we na, Enogie. De no ro wo do we. De no ro wo do we, u nya ya ni de ba we na. De no ro wo do we ogbera kokobiri fibrous woman kirita. Iya gbe fibrous we we po miliki. De no ro wo do ne ko wo do so ke we, as you all have seen it on social media. De no ro wo do we. No ro wo do. No re wo do. E mo mo. No mo mo. E mo do. E e busy busy. E e piri piri. No de you viero. Ogwo oro sadona. Oro sadona. Ora gbo ya gbe woto woto. But because of the hatred ni ave ni ye dora, because ye dora do be yan kegbe. Ye dora do be yan kegbe. Because of the hatred ni ave, they will not join you to beat ye dora. It's just like what happens to me. I got married, some of my ex got angry. It's every two women. It's what they can narrow your ya gbe love like you. Because they are angry. Igi marry yan. Ya te yeri because ya yeri no, ya yeri no bu. Ya te yeri yan tu yin ra yi kodia. Na mi ya ti dey peace me wa. Kini na have peace. Ma yin na ko ya hear you. E ko ya mu. Wa yin na break. Yo. Because if you never break it down, you have peace, man. It's like you less, man. You have boss in the vibe, man. Ima kpolo ko no boss in the vibe. Ire ke ona ya boss in the vibe, like go park motor in the vibe. Sharply. Now, after we had man we le kanu done. E ba we adu amwe, asikpa kasi gbolobo. Igbe agia no go we, do abo mi gwe fisi, do aka ma we, you are move on. E move on here gwe no bi wa sun. Wo ko wo wa sun. Baba olo ko ni gbe. Ya ka, iva bota, iva bogbe, o ya lo ko ni gbe show me the motor. Go and mark it. Mo go in Nigeria, we are bold enough. You carry that woman come out. Eko avungwe, we mo go in Nigeria, no agbe. Wa ke wa down here. When I sit down, when I come watch, when I come listen, I want play no get video now. I want play a no get video. Make una listen o, make we play a no get video. Small. I want you play small for a video. I see the hot. When I share this video, let's watch a no get video. Emi ya no get ya give. That is what the no get is now praying to have. I see the video you did today or yesterday where you rather be with a single mother that will give you peace. Oh, huh. Ah, that's a lot. So you rather be with a single mother that will give you peace? Really? With your character, you think you can? You think single mother will bear this your nuisance? Emi ni no la bi ele we mi a single mother will be no bi ale ni. Nu ya ya gbo ye. No ya gbo bo we. Single mother wey get pikin for house wey you go dey date, you go dey beat the pikin. Say because the friend invest no give, but you lie on the be. If you no sleep street, listen to yourself. You get energy, mati yawo. Eru ti gbe, eru ti gbe agbo efi, eru ti gbe ekia. Wa di ekun bi tanu ya mu e, e fibroid o ni. Then we have fibroid, we no la we fibroid. We no we fibroid, we no dey kill we fibroid we dey dey. Ku we concentrate on the Bible la wa. O si na bo na ma wo mo zo. Iri wa wo wa. Ne demu. E e bo pa nti enu e. Tu a mi obo mi ya ko ki yere o ko bi ogwe. Owo so, u bi ogwe. Tu a mi obo mi ege. Wa mi obo e, u mi ege. U ya zo se ka ni bi ka ni. All right. Enogie, call my brother, my friend. Very sorry, oh, I hear you no soon. Yeah, my brother, I'm going to go. Zago wa. Very sorry. Thing ya mi obo mi ya cook ya. That's what you said. That's the prayer. A little bit. Many one ya we. You rather be with a single mother that will give you peace than will be with us. Ah, my brother. Awu when we be na ene na we be na. Awu when we omo he we do ko ke we ni a. Because I say yo, because I say yo yo we. Egbe boko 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 boko. E ma ye kalo e boko ma ye yo. Aya de boyo. E ma ye gbo boyo. Come up to me 20. Come on, e Jenny ma Jenny. And we know. E no get, you know the story of Jenny. You know the story for Jenny say as Osawe say they say na hot cake. You know, as Osawe say be so for Dutchman, na hot cake. Na sharp sharp, Aduro boys go carry am. Aduro boys go carry am sharp sharp. He drop one for am, give am. Me dey go be to someone say, come say you give am. Father chat. The boy not dey okay. The boy not dey okay. Only just father chat, not dey okay. For Dutchman. You go give the, you go work on the document. For doctor, be like that. E ma fa we wala pio mene no we, u ye zuo le cap here. U ye zuo le we. What? You never give me, you never give me pa. You never give me pa. I don't know the pa your bo. Because the big guy no. Genya, o mene no we bie na nya. O pe ale o nya fun akoke na. You know that wa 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 locate wa Italy. Vinya gume. Vinya gume gume ya ko fe brapa si gbe. E ra bi ye wa. Ni ya fe brapa si gbe ye wa. Iye kere ya pe na ni we dori we bai. Ni ke fo. Ni ke ma e ku. Wa ni we bai. E no ke ya su. Wa bola we gba gbon. Omo ja. Omo ni ye muria. Gba gbon we na. Do gba gbon we ni a no ke. Do gba gbon we. E nu ta pe na. E voice we pe na. Yeah, e voice we. Kevin is not so. Kevin is an Igbo boy. Igbo blood flows in that guy. Okay. You cannot be a father. You be Mugu. That's why you don't know. That's not the tradition of the Beninese. You gonna claim Kevin now as your son. How? That is the tradition of the Igbo. That is not the tradition of the Benin. As far you come dey form say you don marry Mama Kemi, those children does not belong to you. Oh, really? It does not belong to you. If Papa Kemi come Italy today, he can sue you for defamation of character. If he sue you, say you wan collect pikin from am. After Italy no know whether una marry to start with. Who will now let you? If Mama Kemi stand up today, eh? If Mama Kemi stand up, if Papa Kemi stand up today, say, "Give me Kevin, I want to have full custody of my child." With father shaft, with Zogoresh, men at your father shaft and Zogoresh. I get them from Nora, I get them for twins, I get them. And God wants to bless me. My mother told me, "Don't remove this pregnancy." Na no many when I get. Nobody should call you. I play video no wa down yo. Make na pick this sense way. Wa down yo. Why you call your distract me? How you tell you man? Why you call your distract me? Wa down yo. You get energy, mighty Yahoo. Wa mi boy, mi ege, ya zo se ka mi carry. Wa down yo. Kevin is not your son. Kevin is an Igbo boy. Igbo blood flows in that guy. You cannot be a father. You be mugu. That's why you don't know. That's not the tradition of the Benins. You can't claim. But then you don't see it. You see the mentality wey you get. That's why you no fit take care of your own pikin. Because as I no get this, so you dey see those children as a stranger to am. In your pikin, you dey see am as stranger. Papa wey dey beat pikin for abroad like say na bush you dey. Pikin wey never reach 2 years, 3 years, we are gbeyan, we na gbagripa. And you expect the mother wey carry that baby for belle make e dey happy. Baba Olawegbe, agbe agbomo you are. We agbomo you are, omo you kiwe bie, we no feelings no way. We na gbewe. Ọmọ mi na down well. How would you feel? That means ọmọ mi na gbọ́ mi well, you just fall down. Why the lot of social media wey I dey fight for my son, I dey fight for my children, I love my children, nobody can tell my children, I'm fighting for my children. And inside house, you dey beat your children. Inside house, you dey deal with your children, dey deal with their mother. You come on media and be chatting, I dey fight my children. Say I write recipe for my pikin. Who write recipe for your pikin? E better pass you. Wey dey carry your pikin, dey beat them. You no get love. You leave your pikin for 4 days, go sleep outside, go sleep with another woman, and you say you love your pikin. Who you dey deceive? You only deceive all those women wey dey look for your gbura. When I just see me, I just say, you know what you say? They go move. They go move. Pikin wey you say you love, wey you because of the saga people for social media, you leave them, you go sleep outside for 4 days, coming back home, they don play near you, una cool yan egbe. You dey pursue them for body because you and their man dey get grudges. When you and your wife get issue, you go dey tidy your pikin dey join am. Are you okay? You get sense? You normal? Ewi. And all these women, because they look for your bola, they no go fit tell you the truth. You look me like who go come dey bend mouth for you. This issue, me, I support one another finish. Who wan go kpai me, go kpai. Na your mate slaughter woman for fridge for France, Paris for that matter. Your mate, the confrère wey that one join, he learn how to slaughter a wife. Put am inside fridge for abroad. You will slaughter your wife, put am for freezer, cover am. Okay, make she wait, make e kpai for inside a toxic relationship. Before that, we come dey say, ah, God so soon, my brother, no be small thing. One woman, one man, and one woman, una know for social media, Mama Nora, Papa Nora, Papa Nora don kpai Mama Nora for Germany. E get why. I trust that my guy. He go see this one video. No be small thing, my people. This one, una help me share this video. E get why. As somebody go dey report the matter, Papa Nora don go kpai Mama Nora for Germany. E get why. As you come dey fight am that day, say you come use your head hit wall, gbim, the woman go down, e go down, e pass there. You say katakata na prison you go, e pass there. And the one go base. Everybody go cower. Government go collect the children. After you no get wetin you wan lose. Who don kpai, don kpai. Na say why you go call police for your husband or not well? You and woman dey fight. Woman draw your bola, you call police for the woman. No, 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 talk about that one. Why? No, no, no. They talk about the stupidity of Enogie. Make other men wey dey watch una dey use am dey learn. Na the woman no good, the woman no good, the woman no good. Why woman no, any mother-in-law wey dey disrespect wife, wife go still insult am. Abi no be as mother-in-law get grace, blood, no mean say the wife get blood. Respect is reciprocal. You don force respect, you earn respect. Your own daughter, your son wife, automatically is your daughter. If you see Enogie mama, you know say Enogie mama no want to say, whether through joke o, or through seriousness o, when in ordinary prank, they prank am o, they prank am that day. See the way the woman was talking. You go know say, Okwoni ma wey Okwoni at all. E no like Osamese one day. If you listen to Osamese mama dey talk, you go know say Osamese mama get sense pass Enogie mama. Rubbish. Eye service work helper. Only wa gwale kilo give by fire by force. I'm here now. Young wele. Take care of now as your son. How? That is the tradition of Igbo. That is not the tradition of the Benin. Go ahead. As far you come dey form say you don marry Mama Kemi, those children does not belong to you. It does not belong to you. If Papa Kemi come enter today, he can sue you for defamation of character. If he sue you, say you wan collect pikin from am. After one time, you no know whether na marry to start with. Who will now let you? If Mama Kemi stand up today, eh? If Mama Kemi stand up, if Papa Kemi stand up today, say, "Give me Kemi, I want to have full custody of my child." With father shaft, with Zogoresh, men at your father shaft and Zogoresh. I get them from Nora, I get them for twins, I get them. And God will still bless me again. My mother told me, "Don't remove this pregnancy." Mama, many when I get. Are you okay, my son? You say you love your mother, you love your mother. Now I said, "Keep it." I no dey like when my mama dey shout or me come dey stress over my issue. That's how I keep am. You are a fool. Una hear am? He say no dey like me manage. I say to say no dey dey Benin. If I no dey bug mama, this boy. If the way, if this guy say like mama, if I no dey bug mother, they don say pikin no dey like their mama. The way this guy mama, he and mama relationship be, this boy for don, if he no even dey do soapy with mama na small. If mama no have notice Enogie well, Enogie go dey do soapy with mother. Now, you say you love your mother so much. You no dey like when your mother dey shout. You no dey like to stress your mother. The woman wey born pikin for you for inside house, you dey beat am. You go fit raise am knack your mama. So your mama come dey important pass your wife. So you are not telling me that say if you dey middle of sea, your boat dey capsize, your mama dey inside that boat, your wife dey inside that boat. They say no go rescue one person. You go rescue your mama, you leave your wife, make die. You go leave your mother, you go leave your wife for inside that boat, make kpai, you go rescue your mama. Na so that is your own mindset now. Ewi, udele no why. When I when you were so when you were when you were no siya every night. Una when you were so. When I say agbo when you una gbe agbe. No be me ha four good beautiful daughters for you. You dey beat the woman, you no get value for the children, you no get respect for the children, you no get respect for the woman. Because why? Everything, any little quarrel, you dey call the woman ashawo. Any little quarrel, you dey call the woman ashawo. Little what ashawo. In one 88% of the women wey go, he agbashawo. 60 to 40% of women, he no word door. Ask many, only few. Then their husband go use that thing lash them, and e go lead to quarrel. Woman wey you don pay her bride price, you go still dey call her ashawo. Worry more why you go get any. Amo why you go ewe. Because you man wey more. The Bible says love covereth multitude of sin. Una gele we we. All things are past, all things become new. The day you saw her, the day you marry her, that day when you ring your word, we go your wound. That day, that woman become a virgin. Then we are salo, she become a virgin. You go disrespect your wife. You go everybody. Na me God dey talk for inside the matter. When God will pay pass, a becky no me agbore. A becky no me ati dolo ore ore no do do kpere mu. Ore a settle we, me we cool se. Ah, man. I listen to Becky today. I say, God, Becky no be agwaye marriage of where? When we kekese, when we zuase. Why like the social media, beautiful couple, lovely couple, nice couple, lovely couple. They are so cute. They are so unique. They are so elegant. Inside house na gbasgbos. What a life. I dey tell you na Facebook na fake life na people pass. E start with F. Fake start with F. Everything about am fake, fake. Na K end am, na K end am. E dey your say. No be wetin dey inside dey bring come out for outside. Mana worry maladi and madam. Igo hale gbema. Mama efebu. Mado kaka bo do kani mani mani yo e koni file yo. Ya ya mo pa yu wa wetin ara yo bo ma kan ri ya de bai. Ma madam. Ma mo ya marry dede. Gene ge dede ma yesi le gbe kian won ba. O ka o ko yo o ka. Ma yesi gbe. Brother no marry a virgin. A virgin no marry udo ti ashawo. Ugugbe yi yohun. Ogugbe yi yohun. Omo ne virgin bi enu gbe we ye ki gbe bi e. U ga gbe agbewu. U ti ogba le gbe ne virgin. A virgin ti ogba le gbe nu e. Ede na ri wo nya. Wa wu wa ha ya we nursery marriage. E Frank go mo zuo. Ona awe cultural marriage. One room cultural marriage. Oya. Una we cultural marriage. Una we wene no get one of those now. Ah, and you we ogun agbazia. When you get found, you will get found. Me I come see marriage now. You want to do luxury marriage? A luxurious no ye wo. A luxurious iri so kasoro. A luxurious ye wo. But why ye? Awe luxury marriage. Oh, you know what's that you? Oh, ye can be. Awe daddy re wo. La re re luxury marriage. You know that like come out. Well, you know, e no give marriage o. Luxury marriage. Ayi, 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 Milan. Oh God. Hey, you know, we are saying, hey, Milan wa gbe. Ayi, se ke ne Milan, ye Milan. E Milan na ye, ana gi agbe ne Milan. Wa fi e be ne na re do ga rara. E Milan na gi agbe ne no poto. Me, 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 ye Milan wa gbe. E Milan na HIV. Emi la na HIV. O tu eri vie, vie la vie. O e picture na ti we emi la na HIV na. O tele we de ya. We de ya. Me de ya ya. No, ya ya wona. Aye microscope ya check. HIV okay. Emi la. O ina re wasa. Brother, May 26, ewewe marriage, July 7, 7 7. You stupid so far, sha, I swear to God. The day of all day, your own birthday, July 7, 7 7. Your own birthday, you break up with your wife. My brother, you no be strong man. They better carry you enter corner, make they position you. They need to comport you. They need to put some slap for your ear. Bro, your own birthday, if you forget because of your fight now, may not remember. Same something supposed to sup that day. Your own birthday, wey be 7 7, you come go dey use your useless character take spoil everything for me. Ah. That very fateful day, may begin to dey control your wife for phone. Mama drop live video. Mama off live video. Mama off live video. Mama off live video. Mama off live video. Men, men supposed to dey together. Dey reason matter. Dey drink one or two things. Dey take one or two things. Dey give some orientation. As also say that day na men day. They no get you spoil that day for men. You use your stupidity scatter media. Wey be say dem go struggle find boys follow everywhere for social media. Na your useless yamayama marriage na dem come dey sample. Men come even dey forget say today na men day because of your stupid marriage. Marriage wey be say men dey, everywhere give you kudos, everywhere show your marriage. Dem tell your marriage that you even post them, you give them thanks. Thanks to all everywhere, you give them thanks. Today now, marriage dem don scatter. Men still call you. You no get respect now. You were Zua. Men still position Alpha. Men dey say, as this thing wan scatter, this thing wan scatter. Dem dey call you for phone say, "Oh yeah, mama, Alpha, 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 Alpha." Make this thing no go come out o. Your husband get enemy o. Your husband get enemy o. Make this thing no. You dey inside house there o. And you say you be man, you be strong man. You dey inside house. Your woman dey life, dey zuo for life. You dey there. E zuo finish, dey burst code, dey wan dey talk anyhow. Wetin you and your woman dey talk for inside house? Your woman dey burst am for outside. My husband say, "Una no like me." Everybody just, ah, I say, "Wetin dey sup? Wetin dey sup?" This boy na really small boy. This boy na really small boy. Who come be bros? Who come be? That's the backbone. When man set it, when not take away, why controversial investor Enogie one of Deutschland. When Enogie, gwa we Zara, umani set it is set where gwa we. Udega mo. Okpeni, okpe. Okpeni. Odo gbuena. Enogie of Deutschland, kuwe ka kobe gana zuwa, na we kobe bebe, na wana sigidi. Akobe na mwebo, wana mbuwa. Ebo na wana umenwe. No wa Zara. Ne fala egbe. Ne ya umenwe. E ya para mata ne umenwe. Ona ya sunu we gbu we na we. Ona ya sunu we gbu we na we. Udele life now. Okpan we ya wa no ye je we. Oro sunu we gbu we. Oriawo. Oriawo no ma ke wo de. Ogi oba no. Ogi ni karo no. Ogi wo ya no. The funniest part, Eddie Murphy na go where palu we. Social media president was sitting down in your parlor. The person you call your godfather. You were around that, my around that. My around that, you were around that. The Murphy was sitting there in your house. Umane yo korewe zeme no nwa e no ya diewe. Zeme to no fo no ro hu zeme ma no egbeni eni me gba ma ma sa. Umane yo go ni no respect e do ma respect ba e. O ka be it's okay. No me ka okay. Iye sa re ba mundi yo sa ze. Mundi yo sa ze. Ni wo kedi loko aga gui ani me na gbe. But we are go go worry because all we are bust the code. Even we tell the mo fi gbe yeke. No wa wa gba discuss wo wa ya tell am. De fia fia mo fia. When wa zuwa se. Wa gwe o sa me se gui igo te e no no ne ni a no get time wo wa or bust the la de mo fi. E no get no re for a record sa me se wo. Keep him no me ya kon o se de de. Wa no ni go kan. Una no sit down and talk about. Una dey talk about say the woman wan burst code. When somebody dey behave, when they behave nonsense, you think say na today that woman dey cover for Enogie for the nonsense wey Enogie dey do? You think say na today Osaro dey cover for Enogie? Before the thing come come out, say someone wan burst, wan vomit am, e don full am this year. Enough is enough. Who marriage help for you to go back for marriage? You no go leave marriage. Many of una dey single, they never pay bride price for una head. You are in that relationship for like 10 years, 12 years, 15 years. All these kind of things don't happen. Am I you want? Well, bear your home in there. But the love una get for each other, you and your husband, e be like that una take oath. That's why I say before you pay bride price, let your heart, the both heart first marry first. I give the advice, you don't take. Because here we are, my holy dear. Wa no get no good megwa. Wa da yo. Yen hia gbegbe na. O se gu megwa. I'm going to be a father of six children soon. Okay, bo hia. Baba lara yu egbe wa soon. He said, When was I blessing me? Amen. Amos na agwabwa. Do you know the way God blessed me? He might, man. So God blessing me. Yes. Like Baba God, he settled down, blessing me. Bless your one. You dey mad o. Omozo, omo gbera. Oh. Grace. You know, phone na doyo. Okay. Dey mad. Omo you. Omozo, I wan know. Tell me who know you. Nobody. No go. Children wey you no fit carry go give Italian government say they be your children. My own. Dey buy tablet, dey give dem, form children, dey carry dem go dey play. Iye Kemi na gbogbe. If Iye Kemi was nice, no reach your hand. All the problem wey Mama Kemi don use here carry, na your hand dey come for dey rearrange yourself. See person wey dey mock my wife. Onu ya jo ha, onu ya gi ye no ra, onu ya jo saro me se, no do me se, saro me se, no do we no ge se, saro me se, no do zewe, iyi mo ali jemi de bene na, saro me se, no bi o me ne me, under 2 years and 8 months. Oh! On me, 2 years and 8 months. Are you okay or something? Oh. Ogun gbera. Oh. Osa o ese, no do o ese, a pe won le wa. Una give me track 2. Una give me music there. Osa o ese, no do o ese. Where is my dollar wahala music? A pe won le wa. Enogie. Eya. Oh, ya see one of them. Ya see one of them. Let me sing my love. Hey. Iye Kemi no ga. Hey. Gege. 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 Ọmọ na tẹ́lẹ̀ sanyo. Àwọn ọmọ wa ni ẹnu ẹ̀. Ọmọ na tẹ́lẹ̀ wá dé o. Hey. Ọmọ na tẹ́lẹ̀ sanyo. Yíyé. Ọmọ na tẹ́lẹ̀ wá dé o. Kó tó ga dé. Wọ́n ní kí n tọ́jú mẹ́. Mẹ́rin sẹ́kì sẹ́wẹ́ ayé. Hey. I'll give her 30 minutes straight kissing. Enogie, you go nowhere. You go marry her. For this media, you know, you see, you know that who is war. How you gonna bride price? Bride price go carry you there. Who want to turn bride price for you? You the man. You go marry. Why you here? Why wait? Why you wait for the come back house? You know that wa. Whether you go who hell gare, I free area the esian ni muhe po wa yiku. Why you when we last squad that shetru ni wo. We last squad ni ane. You understand? We last squad sarone. So why go who hell for there? We be go ni adiowa. Oh, wa. Masa. Iye nora. Osa o ese. No la dagbo we. Ona do o ese. Osa o ese le dagbo we. Ona do o ese. Ori o ese no na file mo kone. File mo kone ogbe egbe agbe wune. Ogbe agbe wune u te bi e my brother. Osa o ese ori se ti wa mi wu my brother. Ona ri fo na te gbade gbade gbe bi ani ko. Ogbade gbe na na ayo to papa vore. Vore na te Italy. Ana so ga te Germany ni mayaji. Agite Germany gbade gbe ba ni na te yuto. Unda agbade bi to mi o ni to bi ya to ni to to. Iya ri ho gbe ama yuto. Ana ba sita yuto na papa vore. Ana lo te we. Ewi. So, osa o we se, ona we se. Ewe na do sisa o ya se. Ma ewe ogodan, o ya san, osa o we se. That's the reason why I call you the Enogie of Ogbon Ayese. Ogbon Ayese, no depo. Tare osa o we se. Then, first to osa o we se, ya, osa o we se, sorry. Abi o ko gbera gbeju e. Rabo lara ri we gba bi ti suru. Yes, yes, e ma tano. One day that war. Oh. You mad? Oh. Check me, me and you are the same. No. Are we age mates? No, we're not age mates. Are we age mates in anything? No. Age no senior me. No senior me. You no senior me at all. You not better than me. Yeah, no senior me. No, but you know, Yeah. 2021 picture wey you put back there. Only na photo. Then the man wey show to human being now. Where your masele? Tell me wetin take better pass me. I wan know. Four children. If police control me for Germany, now, what's that scenario? Show them. I dey pay for internet every month. How can I pay under this roof for how many years now? Police don't say I dey here. Enebe, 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 dey remove my house for me. Ina enebe na bo lawa egbe. Ina enebe na bo lawa egbe. Na you get dey remove for me. Gbogbo wa, wa sun wa mo. Wa zuwa. Oh. How you feel they give me document tomorrow? I'm just asking. They never see. Because who here? Almost who here? Who dey go here? We no sleep. Una wey say dem no fit give me document. Even I go get bail in the way. How una wan take waka? Wey yan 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 yan. Huh? Okay. I dey mad. You only put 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 message to no give me. You dey craze o. They carry my picture make they pray say, but because you never even enter marriage at all. You no even dey relationship. Yes. Na cook e dey cook for you. Yes. That one no be your wife. Yes. You are not even happy with the kind of marriage you did. Yes, thank you. The kind of strength, the kind of fan base wey you get, you no get am. Oh, fan base. Okay, fan. You see na you I fit take do marriage. Wa so. Okay, fan base. Baba Ola Egbe. Na so dem dey do marriage no la. Then dem you lost their son. He put money for you, dey quiet. This na so the marriage be. No, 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 go see marriage. You shake the whole nation. You do marriage, I'm very king, I'm very king, I'm very nothing, I'm very lopa. Go ukpe to ase mi la video. Wa so wa gbo. Mo de de la ya la lo do. Okay. Oku ni awo beku. If another woman, if another man, na him marry this kind of woman, I know say you use the eye see. As e come before you now, now, if the ball dey your cup, e go sweet. Just the way you say, I dey talk to Rita, Rita is nice. Na so e be for you. Why I dey that one? Yes, sir. Who na gbe wa mo? Why your masemi no dey? Okay, sir. That was better pass you. Better pass. See the way people dey list your failure just now. Who be the person wey don suck period? You. The one wey gbogbo straight juju eight one for 1 week. You. One month juju wey first. Go one week the platform go go nine 5 years in live video. Make I live video na 8 years of gbara. Nobody don kpai for my platform and nobody go kpai for my platform. So, but me, why? Make I live video now. You may have a marriage, you may have divorce, you may scatter over me. You may go over me. You may fear over me, or I may see your balik be me. The make a afraid girl. The way bona only one woman and the police. What's the right police? On when you die, you worry, you know, we go nowhere. I go nowhere. I will leave that house unless you remove this belle wey you get for me. You cannot chase me out of this house and you carry my pregnancy. You can go born and all the fancy go where you go. You go dey cut am say, you never give one girl belle for Germany that year. You don't know, you never happen. Woman, I remove it, kuna, ipa, chop, belle, call am. On the run. He call am. Agbalegbe show. But before, as he call am, when I enter am, I no dey now person, only two words now go tell you. You go be like say, you are giving you own. Now be too high to go correct, go dey drink medicine. Drink Happy Cross Bijan, drink tea, what tea to take, I mean, I want to take. Nine years to hear. She lay young one. For my presence, I sit down like this for second, look am. You know, tell her, tell her, use thing, police, because you already call police. They must come. That's one thing about Dutch. They must show. When they happen, they don't locate their address, they don't come. They come, hello, hello, oh yeah. Before, after they come, you know, say, na more, na to move. Na turn there. What's going on here? Transport, you pay transport. Area like when Italy, Zanga, that was my first time, 2019. If all of una know this story, if e come up for social media, I know me say na go see the, I bet I did my boy house. He cast. Oyepa, okwo ni me we mu go ya ohun, wa ti police nu we. Okwo ma ti me kia, you know, say, iya gbe me, you me kia. Iyo, police ya, bite, bite, police ya, bite, bite, police, oh, police ya, bite, bite, bite. Ewi. Oh boy, I die. You see my disgrace, no, my guy. Hey! Nogi. Wá sí ìwà mi, bàbá ńlá rẹ̀ gbé. Yé, yé, a máa ti rẹ̀ nọ́ra, a ti rẹ̀ ní fífa. Okay. Wetin dey call you in respect of Kevin? Frank Omozo, I think, no Papa Kevin. And you no give me a two. The other one, don't forget the other one. I think what If na only Papa Nora, Papa Twins, Papa Etiosa, Yeah, wey dem dey call me alone. Yeah, what now? Say when they back go. Even people wey pikin tomorrow, make say Etiosa. Hey, we dey hear yourself. Hello? Wanna help me wake up, wait for the sleep, the hotel for the sleep there. I hear now say dey under bridge. Yeah, what's the bridge here? Wa go me we no ke wa me we in fact me video get no ya no we last month, last week. Yeah. Wa go me type last week I will now. Wa go me type o wa ya. Wa go me hu eh. Hello. Let me for a quickie. But wait for me. Hello. Alpha. Let's go. Oh. No, no, no. Okay. Let's go there. No problem. Let's see. All right, ciao, ciao. A shame and disgrace we ya kwa bekiri. Wa ya le po be wa yi se me. Wa da le fenya gbe. So wa gbe wo wa we no aro mi live video. Wa hone wo wa o we no aro mi live video. E no possible. All the children wey you wan born after me don born finish, all of them, my children go senior them. The new yamas, amen. Emo na ewe owi okan gele worry we. Iwe dion we, iwe dion, iwe dion we. Iwe yan do gu me, gu di next thing ku me ari apa ari awa. We are the bono fu nyagbe. If you wear yan do gu di next thing you worry me ah. I don't know. Or ti ni ya gu we sin ku we. Ima understand the point. E boy no gele wa kon. We ne we kwe ne we. Ni ma we asin by the way. Property okay me me we ga so we. You know what? Yes, wa mi yo. I am both you to. We say I love you. Iyu we eru we wu eru we le dani ago wu agbada re awu iyu eru wu si wu si awu iyu we wu we bedi. Apostle egwe we bu.